What's up, I love you. Welcome back to my YouTube channel. It's your first time here. Hi, this is Omar. So in today's video, I'll be reacting to the amazing Young. I love her so much. Okay, a 17-year-old girl that can sing, dance, and she's so beautiful and talented. That's what I love about her. And Thailand people, you people are so blessed with Young. She's just a blessed girl. Okay guys, without any further ado, let's just dive right into the video. This is my first time of seeing this video and I want to react it with my beautiful subscribers, so let's dive right into this video. ไปด้วยเอากับผลงานซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับขอบคุณทุกแชร์ทุกเชียร์ล่าสุด1มาแรงครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้อเป็นเขายืนเมาก็คงเป็นน้องเมื่ออายผูกแทนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาเสียงเขาอ่านควันให้หักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้ายืนหนึ่งในใจเหมือนเขาน้องได้ยืนเมาบังเขากอดอายพิเศษยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นไอยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับเพลงพอเพลงลูกฝากไว้นำห้องเซ็กปีไหมพี่น้องครับซอยกันลองเด้อจ้าเด้อดึงเป็นเขายืนเมากับองค์เป็นน้องเมื่อกินดองยืนให้ห้องน้ำตาพังยาวเสียงเขาอ่านควันให้หักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้ายืนหนึ่งในใจเป็นเขาOh my goodness guys, that's so amazing. I love how everything was going. She's so graceful, her smile is so beautiful. Thailand, like I always say, you guys are so amazing and I love your videos, I love your songs, I love your country. You guys are blessed. Okay, you're so blessed. And anyways guys, if you enjoyed this video, why don't you click the subscribe button, like, subscribe and share, and I'll be seeing you guys in my next video. Bye guys. I learned that today.